Kơkuh kơ anih mĭt wa hăng ƀing gơyut, rơkâo kơ anih mĭt wa hăng ƀing gơyut čơkă tui lăng hăng pơhmư̆ mơ̆ng pơdah rup tơlơi Jrai mơkŏng pơdah rup Việt Nam. Djơ̆ rơbưng phang pơnga phrâo Giáp Thìn, rơkâo hơơč hmơi kơ anih mĭt wa hăng ƀing gơyut thun phrâo suaih pral, djŏp mơta hrup hăng tơlơi kiăng trŏng sah čơk jao. Anih mĭt wa hăng ƀing gơyut, tơdah hlơi hmâo rơbưng lĕ truh pơ hăng ană plơi jao lu gang. Čar ƀơi čar Lạng Sơn sĭt ling kơ hơdơr pơgru yua kơ adung gru hiam mơ̆ ajan mơ̆ng ană plơi. Mơ̆ng mơneč ƀơ̆ng huă neh dŏ eng ao truh kơ tơlơi phiăn juăt ngă yang ƀơi hrơi sum ak lĕ biă lĕ yua tơlơi pơmĭn kơ hơdôm tơlơi hiam klă ling kơ mă mơ̆ng hrơi yang hrơi aka ƀlĕ yua kơ anŭn pơdŏ ung mô̆ gru grua mơ̆ng mơnuih jao lu gang tui pơkŏ amăng mơ̆t tơdang mơ̆ng ană plơi đih pĭt. Mơ̆ng thâo pơtăm pla pơdai kơtor, thâo adoh tơlơi hơđăp lĕ nao rai, kơ tơlơi pơmĭn lĕ hlăk ană rơkơi ană bơnai, mơnuih jao thâo tơlơi mơit, tơlơi khăp nao rai. Tơlơi khăp tơm dra mơnuih jao lĕ hmâo hơjan, hrup hăng lĕ rŏk kyâo pơkiah hla, hrup hăng rơbŭng čat, mơi jang glai lĕ kơtang, hrup hăng mơ̆ng krong hnoh ia. Tơdang ba rai tơlơi khăp, pioh tơlơi khăp pơčuai kơjăp, gơñu lĕ pơtruh nao sa tơlơi pơdŏ ung mô̆ prŏng mơyang. Tộc người Dao ở Việt Nam được các nhà khoa học xếp vào nhóm ngôn ngữ Mông. Djuai mơnuih jao ƀơi Việt Nam tui hmâo hơdôm kơ gơ̆ng anih khoa học hơđăp lĕ alŭ, hmâo tơlơi pơhiăp Mông jao, hmâo ƀuh mơ̆ng tơlơi pơhiăp Nam Á. Hmâo ƀuh hơdôm tơlơi bruă gă ƀơi kual anih kual kơdơh. Wơ̆t hăng tui anŭn, tơlơi pơhiăp mơ̆ng gơñu ăt lĕ tŭ gơ̆t. Hơdôm tơlơi bruă gă tĭng gơm, hmâo ƀuh hơdôm tơlơi hơdip bruă gă hăng tơlơi ƀuh rơđah, bruă gă pơtlep nao hrŏm mơ̆ng tơpul mơnuih jao dra anai. Hrŏm anŭn lĕ mơneč ngă mơnuih jao djă pơpioh juăt phiăn mơ̆ng gơñu. Amăng tơlơi juăt phiăn lĕ rĭm djuai mơnuih, lĕ tơlơi dŏ ung mô̆ lăng tơlơi bruă jum phăn. Lăng pơkă tơlơi trŭ prŏng hrup hăng lĕ rơkơi bơnai. Pơklă mơ̆ng kơlăn čar tŭ pơthâo tơlơi pơkơjăp mơ̆ng gơñu. Hlâo adih, dŏ ung mô̆ lĕ dŏ lăng tơlơi bruă gă, amăng ta djơ̆ tơlơi bruă gă jum phăn. Hăng mơnuih jao lu yang, lĕ dŏ hmâo ƀuh tơlơi bruă gă mơ̆ng tơlơi hluai sem tuah hlăk hmâo anŭn, đuaĭ pơgao hơdôm kơ tơlơi gă jang trŭ prŏng giŏng mơnuih, hăng tui hmâo mơnuih tơpul tŭ pơthâo. Hơdôm tơlơi bruă dŏ ung mô̆ hmâo ƀuh tơlơi ƀuh juăt phiăn, hăng ƀuh pơdah hmâo bruă gă mơ̆ng djuai ania mơnuih anai. 20 thŭn djŏp dŏ bơnai, amĭ ama lĕ nao tơña hlâo kơ ană. Nao lăng pơjao dua ñu hơdip hrŏm, djơ̆ mơak ƀơi hơdrôm hră, sang anŏ mơ̆ng djă nao dram tơña, jing lĕ nao glông jơlan ƀu hmâo bưp hơget. Tlâo dram hơnŭ ƀu djai, ƀu dah kơbao, ƀu hmâo lĕ rơbuh jing lĕ giŏng. Rơkơi bơnai tŭ gơ̆t mơ̆ng tui, hlăk anŭn mơ̆ng prăp pre dŏ ung mô̆. Thŭn anai sang anŏ neh triu amui, hmâo ană dra phrâo truh thŭn hmâo gơyut. Tơki mơnuih ngă gơ̆ng jơlan mơ̆ng lu blan hlâo sang anŏ neh mui lĕ tañ hmar prai lui bruă dŏ ung mô̆ kơ ană bơnai. Neh mui hmâo lu tơlơi jum phăn amăng tơlơi bruă dŏ ung mô̆ anai. Amăng tơlơi bruă gă rĭm kơ mơnuih lĕ hmâo ƀuh eng ao pioh brơi reh kiăng kơ gă giŏng. Hăng hơdôm kơ djuai mơnuih hơdip dra pơnao adih eng ao lĕ mơta dram jum phăn lĕ pơthâo pioh gơñu hmâo ƀuh tơdang lĕ truh nao tơlơi đuaĭ phrâo. Hơdôm pơkă thâo ƀơi eng ao sĭt jum phăn hăng tơlơi hmâo ƀuh gă pơkra, hăng tơlơi thâo hơdip hmâo ƀơ̆ng mơnuih đưm hlâo hơmĭt nao hơdôm kơ jơlan jơnum sĭt. Rĭm kơ čô mơnuih đah kơmơi mơnuih jao tlŏk kiăng lĕ hmâo ƀuh hơdôm bruă gă mơ̆ng thâo pơkă lĕ ƀơi ao. Gơñu hmâo ƀuh hơdôm bruă gă anŭn juăt phiăn pioh gă rơguat sơbat lĕ pơkă ƀơ̆ng lĕ truh nao pơ dram gơnam pơjing drơi dram. Eng ao mơ̆ng mơnuih đah kơmơi jao pioh prai lui kơ tơlơi bruă dŏ ung mô̆ tui lăng lĕ sa mơta dram jum phăn dram pơhơdơr djă pơpioh. Wơ̆t hăng tui anŭn lĕ sang anŏ, hmâo hơdôm kơ sang anŏ jing lĕ amra hmâo eng ao phrâo pioh brơi kơ dŏ čôt. Hmâo hơdôm tơlơi bruă gă dua per sum ao, biă tlĕ hmâo truh kơ tlâo per sum ao. Pioh kiăng tŭm tơlơi bruă anai hăng hmâo tŭm kơ amai adơi gum djru brơi tơlơi bruă kơ anai. Dua tlâo thŭn kơh mơ̆ kiăng tŭm eng anai. Tơdah tlĕ čô bruih hmâo truh dua truh kơ tlâo thŭn kiăng sa per eng ao. Tơdơi anai ƀuh pơdah blung hlâo đĕ ană bơnai anŭn lĕ rơguăt sơƀăt mơ̆n hă, sang anŏ amĭ ama kiăng tŭm kơ amai rơguăt tơkan gum djru brơi tơlơi bruă ngă anai, lĕ hlâo kơ mông anŭn hă, hlâo kơ dram gơnam lĕ ƀu pioh pơkra klĕ tŭm kơ mơta eng ao anŭn. Và ngày giờ tiến hành các nghi lễ sẽ được nhà trai truyền tải với nhà gái. Đồng thời, nhà trai cũng phải chuẩn bị một lượng lớn lễ Mơ̆ng tơm dra jing tơlơi pơkăp hrăm tơlơi mơak, sang anŏ dua bơnah lĕ đuaĭ pơgâo tlu wơ̆t tơlơi bưp nao rai. Thâo rơgâo tŭm kơ gơ̆ng sơlian, tơlơi bruă kĕ amăng hrơi pông, pơtruh kĕ dŏ ung mô̆ amra tui hmâo sang anŏ ană rơkơi pơthâo brơi kơ sang anŏ ană bơnai. Hrăm hăng anŭn lĕ sang anŏ đah rơkơi prai tui tơlơi jum phan bruă kĕ pơpŭ brơi kơ amĭ ama gah bơnai pơjing hmâo tơlơi čem rông mơ̆ng sang anŏ ƀôn lan. Hrup hăng hlâo adih mă prăk, truh ră anai lĕ ƀu hmâo mă prăk dơ̆ng tah. Ră anai biă ñu lĕ mă mơnơ̆ng, juăt phiăn lĕ hmâo hăp 100 kĭ mơnơ̆ng, mơnơ̆ng pioh pơpŭ ơi yă amĭ ama, hơdôm tơlơi bruă kĕ anai ƀu tui lui. Muôn đời, khi mà để tiến tới hôn nhân ấy, thì cái việc chọn ngày lành tháng tốt là rất là quan trọng. Đầu tiên người ta phải xem là cô dâu chú rể có hợp tuổi nhau không. Khi mà xem được như thế, nhất trí hôn nhân rồi, nhà trai phải mang về nhà gái là bao nhiêu cân thịt lợn. Hlơi tling kơ hmâo ană tơčô hmâo tŭm kơ tơlơi kĕ kiăng hmâo tơlơi mơak, hăng tơlơi bruă kĕ anai tŭ hmâo ƀuh, lĕ djơ̆ kiăng kơ tơlơi hmâo jum phan biă, blung hlâo lĕ hmâo djơ̆ tơlơi nao pơ̆n hă, tơdang anŭn lĕ hrup hăng tui anŭn tŭ kơt dŏ ƀu kiăng jing, rơkơi bơnai hmâo ƀuh tŭm kĭ mơnơ̆ng hăng tŭm kơ hơpơi tơpai, breh điệu, breh traôn. Thâo rơgâo tŭm kơ gơ̆ng sơlian ngă bruă anai lĕ hmâo ƀuh tŭm kơ tơlơi kiăng mơ̆ng pơnơ̆ng pô gơ̆ng sơlian. Gơ̆ng anai, gơ̆ng kiăng anŭn lĕ hmâo ƀuh hơdôm bruă kĕ brơi kơ mơnuih lĕ tơnă asơi pơñam. Lĕ bruă kĕ gum djru brơi hơdôm kơ mơnuih anŭn. Dŏ ung mô̆ mơ̆ng mơnuih yâo, lĕ hmâo ƀuh hơdôm tơlơi kĕ bruă kĕ mơtlam mơmŏt. Ană plơi lĕ juăt phiăn tŭm bruă kĕ kiăng hmâo tơlơi tlung kiăng kơ lĕ akă tơgŭ đĭ. Tơlơi dŏ ung mô̆ tui hmâo pơdŏ ƀơi sang rơkơi. Sang anŏ hmâo kĕ djơ̆ tui tơlơi bruă pơpŭ brơi hăng sang rơkơi. Tơdang lĕ truh kơ mông giăm, hơđŭ tui pâo nao pơ gơ̆ng sơlian hmâo ƀuh bruă kĕ, hơđŭ kơ aduôn ơi tơbiă nao pơ rơngiao. Ngă yang anai hmâo tơlơi kơčăng kiăng aduôn ơi amra gum djru brơi bruă kĕ kơ sang anŏ hmâo kơ tơlơi khăp hiam rai pơđao djŏp lĕ. Pô kơsem dlăng hmâo hơdrôm hră lĕ kơ ñu, dlăng mông hơƀơi lĕ tui tơbiă, hăng ñu tơbiă, mông hơƀơi lĕ ƀu tui, ƀu tui nao. Hmâo mơnuih ƀơi 3, 4 mông, ƀôdah 12 mông, 1 mông lĕ nao truh pơ sang rơkơi. Hmâo lĕ ƀu đơ̆ lĕ djơ̆ rơbĕ, sang anŏ lĕ hmâo rơbet brơi mơguah ơm, tŏ klĕ kơ ană tơčô. Rơgao mơ̆ng rơnŭk hăng hmâo tơlơi pơkŏn ñu lĕ hmâo hrup hăng tui anŭn, ƀu tui pơplih ôh. Pioh tơlơi mơak jing kiăng pơsui lĕ hmâo ƀuh tŭm tơlơi bruă ngă, hmâo tơlơi iâu mơak, tal dua lĕ hmâo tơlơi bruă pơkă nao rai hăng ayuh hmâo mơak bruă ngă lu ran hloh, lĕ sui brơ̆ hăng pơjing tơlơi hmâo tơlơi dŏ ung mô̆ bruă ngă ăt hrup tơlơi phiăn, tơlơi juăt hrup hăng tơlơi kiăng lĕ djơ̆ tlam mơmŏt. Mơnuih yâo lĕ hmâo mơ̆ng đaŏ yâo hăng lĕ yang rơbang hmâo pơt atâo aduôn ơi tao tŏk tŏk. Anŭn lĕ hơdôm tơlơi bruă ngă mơ̆ng aduôn ơi. Bruă ngă hmâo ƀuh tơlơi gum djru tloh yua tơ anŭn mơ̆ hơdôm tơlơi bruă ngă pioh klĕ. Gum djru brơi bruă ngă anai kiăng kơ sui tơi. Ataih mơ̆ng sang rơkơi 300 pet lĕ bưp sang anŏ rơkơi biă đĕ čơkă hăng gum djru brơi kơ hơđŭ. Hơdôm eng ao krŭp pre truh tlâo kơ hơđŭ čŭt abih nao amăng hrơi. Rơkiao kơ anŭn lĕ hơđŭ ăt čŭt kiơng, čŭt kông, dram ngă pơhiam pioh lĕ, truă đon dŏ ung mô̆, thiu pioh kiăng kơ hmâo ia breh ia jă. Mơ̆ng anai lĕ hơdôm kơ mơnuih gum djru brơi hơđŭ ba sơlan ba hơđŭ nao kơkuh. Krŭp ayuh, ayup khen lĕ hmâo ƀuh hơdôm tơlơi bruă ngă mơ̆ng anai mơ̆ng sang anŏ đah bơnai. Gơñu jai tlĕ ayŭp hăng tŏng hơgơr, jai tlĕ jơnum jum dar tơm kơ khul sang bơnai. Anai tơlơi juăt akă trĕ nao pơ sang bơnai tŭ klĕ hăng sang anŏ đah rơkơi hrăm mơak hăng sang anŏ amăng hrơi yom mơak mơ̆ ung mô̆. Hơđŏ mŭt nao pơbeh amăng klĕ brơi gôm ƀô̆, tơlơi bruă kiă gôm ƀô̆ pioh amĭ ama mơ̆ng sang rơkơi ƀu hmâo ƀuh ƀô̆ mơta hơđŏ. Hơđŏ hăng amĭ ama tlĕ ƀu hmâo tơlơi tơdơi pơpre kơ tơlơi tlaih djơ̆ pơdjơ̆ pơsao amăng tơlơi hơdip. Tơdang djơ̆ mông nao tơ ung mô̆ tlĕ hơđŏ pơtao tling klĕ gôm ƀô̆, mơnuih iâu lĕ juăt phiăn ngă jang hăng tơlơi lĕ hơđŏ pơtao lĕ nao rai tơlơi anai hơdip lĕ ƀu yom mơak. Hmâo sa čô mơnuih đah rơkơi lĕ gum djru brơi tŏ ôt hăng tơlơi bruă kiă anai kiăng kơkuh anai hăng tơlơi tŏ tui bruă kiă mơ̆ng anŭn mơ̆ng tui lĕ kơhan pơtao brơi djơ̆ hloh. Pi tlĕ mơnuih tlĕ ƀu truă đon pioh kiăng kơ hơđŏ lĕ amra tlĕ gum djru brơi tơlơi anai jai tŏ ôt lĕ hơđŏ brơi pao kiă kiăng mơñum tơpai nao rai. Tơdơi anŭn tlĕ mŭt nao pơ anih pĕt tlĕ pŏk khan ƀô̆ mơta. Yŭ tơlơi jrao pơblang mơ̆ng pô iâu tlĕ, hơdôm kơ pô mơnuih gum djru brơi tơlơi bruă kiă jang hăng tơlơi bruă kiă jang tŭn ơi. Ung mô̆ tŭ ƀuh tơlơi lĕ yua khan lĕ pô brơi tơlơi bruă kiă hăng pơčuai nao tơlơi truh amăng thŭn lĕ kơjăp nanao. Tui tơlơi juăt phiăn mơ̆ng ană plơi iâu, tơlơi tŏng hơgơr, ayŭp đing hăng hơdôm kơ tơlơi bruă hrơi sum mơak. Tơk tơl hơdôm kơ yôm đĭk hmâo ƀuh prưng tơlơi dŏ ung mô̆ sang anŏ. Bruă prŏng mơ̆ng sa pô sang hmâo ƀuh tơlơi bruă kiă abih ƀôn lan, ung mô̆ lĕ hmâo ƀuh rĭm kơ čô mơnuih jai gum djru brơi pô sang, jai mŭt tơtăm tơlơi hơơč hmơi ung mô̆ sơđai, hrŏm anŭn tlĕ mŭt tơtăm hơdôm tơlơi bruă kiă klă hiam mơ̆ng plơi. Ayŏng adơi amăng plơi lĕ gum djru dŏ ung mô̆, ƀôdah lĕ gum djru brơi tơlơi bruă kiă mơnơ̆ng pơdrŏ ôn tơnă asơi ñăm. Abih bang hơdôm kơ mơnuih amăng plơi mơak lĕ tơlam, lĕ tlam lĕ hmâo ƀơ̆ng lĕ kiăng hăng mơguah pơgi lĕ pioh hmâo truh kơ hrơi tơdơi ôh. Ngă jang tơlơi bruă kiă tui djơ̆ hơdră, ăt hrup hăng tơlơi bruă pơpŭ adon ơi, pơpŭ brơi tơlơi khăp ung mô̆, bruă pơjao hăng plơi pla. Hrup hăng tơlơi bruă kiă brơi mơ̆ng eng ao hăng rĭm kơ čô mơnuih lĕ pơpŭ bơni. Wơ̆t hăng tơlơi pơplih hơbơi, tơlơi dŏ ung mô̆, tơlơi bruă kiă mơyang mơ̆ng ană mơnuih čih pơdơr blung hlâo, tơlơi pơtlep nao hrŏm, tơlơi bruă kiă hăng tơlơi khăp. Hơdôm kơ tơlơi bruă kiă rơgao kơ tơlơi jum phan ƀuh pơdah dơ̆ng tơlơi kơčăng kiăng, sa tơlơi hơdip yom mơak nanao. Ră anai tlĕ hrăm kơnơ̆ng kơ lĕ dŏ ung mô̆ mơ̆ hăng tơlơi kiă jang tling kơ pioh tơlam lĕ rơkuaih amuñ, gơñu hmâo ƀuh hơdôm kơ tơlơi pơmĭn bruă kiă gơñu. Tŭ djơ̆ hăng tơlơi pơmĭn, arăng tlĕ tui djă bĕ pioh juăt phiăn, mơ̆ tơlơi juăt phiăn hmâo tơlơi kru kre djă bĕ pioh tlaih djơ̆ rơkiă đuaĭ. Kơdư čơ amĭ lĕ anai hmâo ƀuh rơiăt năng hăng tơlơi mơdơ̆ mơđơr bruă kiă, mơ̆ng triâo mơdưh hăng iâu prĕ plei tơlơi klă hiam ƀơ̆ng pruih jao trung yang ƀơi anih čơ kơdư ia ngôm. Tơlơi hơdip bruă kiă mơ̆ng tơlơi klă hiam hơdôm kơ sran hmâo ƀuh tơm guah ơm, hăng gơñu hmâo ƀuh djă bĕ pioh hơdôm kơ tơlơi khăp kiăng tui mơneč ngă mơ̆ng gơñu. Mơ̆ng hơdôm kơ tơlơi bruă kiă tui anŭn, hơdôm juăt phiăn mơ̆ng bruă kiă jang kơ pruih jao djă bĕ pioh hơdôm kơ tơlơi bruă ăt hrup hăng sa črăn pơpŭ hơdôm kơ rơnuh nua mơ̆ sĭt gơñu pơkŏ pơjing rai tlu kơ thŭn rơgao.